Piggappaat kingumut takkuteqqippoq, unnuk manna Piggappaat peqatigalugit pulaartoqassaanga, arnat marluk piggalluarisi. Unnuk manna pulaartorusassakka suleqatigiipput. Taakkualu Issittormiut unammiuaarnissaannut maani Nuummi pisussami ukioq ataaseq qaangiuppat pisussami, tassalu Arctic Winter Gamesimi ulluinnarni suleqatigiipput. Ilassilluarsigit Arnakkuluk Hugh Kleist kiisalu Ruth Montgomery Andersen. Tamassa. Tassa siullermik pisarneq malillugu dartimik unammeteqqaalaassuassi. Kina siulliussanerpa? Arnakkuluk. Tassa Kristiaat kingullermik 82-ersimalluni pisortatigoortumik maannamut, sianigalutit eqqoqinavak. Qassiua? 12 plus 19 plus 16. Kina kisitsellaqqippa? 47. Kina anguara? Nå, Malia Malia taavalu Ruth tullioriarneq allalaariarlugu. 47, ila. Arnakkuluk. Ja, ja. Arnakkuluk. 47. Ruth, takanna. Yes, 18 pingasut. Ja, ja. Pingasut. Kiisalu 16. 18 gange 3. Gange 3. 54 plus 16. 70 plus 3, 73. Tassa taamaalilluni pissanganarsiartuaarput ukua unammisut sumut killinnissaat, immaqa siullermik silatusaarluta una akunnissinni ileriarutsigu ila. Taava tiitorfisi tassanerujoorsinnaaniassapput, takanna pissasi. Oj. Skål. Ja. Skål. Skål. Nå, Arnakkuluk, illit 1984-ernisaavutit. Ja. Nuummilu inunngorlutit. Ruth, illit qanga inunngorpit? 1957-imi. Sumi? New Mexico, USA kujattaanimi inunngorpoq. Eqqaamaajuit inunngoravit? Suu. Yes. Soorunami. Ernissussiortoorlunga, tamami, tamami. Imminut taava ernissussiorsimassaatit. Arnakkuluk, ulluinnarni Arctic Winter Gamesimi suleqatigiippusi Ruthilu. Qujattualaarsinnaaviuk Ruthi sulerisuunersoq? Ruthi? Naatsunnguamik. Aappi. Ruthi kulturilerisuuvoq. Tassa imaappoq Arctic Winter Gamesimi taamatut kulturinut tunngasunut ingerlatassagut tamarmik akisussaaffigisussaavat. Tassa imaappoq nipilersortussat, qitittussat, allallu kulturikkut takutitsisussat taassuma siulersussat. Ja. Ammaanersiorneq, naggataarnersiorneq. Akisussaaffingaatsiakasumik akisussaaffeqarpoq. Ruthi, illimmi Arnakkuluk sulerisuunersoq naatsunnguamik quluttualaarsinnaaviuk? Imaluunniit ikioqatigiissinnaavusi? Ja. Arnakkuluk souscheffiuvoq, soorlu tullia. Pisortat tullia. Suu. Taavalu aamma kommunikation taava suleqatigiipput. Taavalu aamma nammineq kingumissutsimik suliaqartut, pillugu suliaqartut. Tassa Arctic Winter Gamesimi aamma nukittoqutaanerpaanut ilaasarpoq nammineq kajumissutsit malillugu suleqataaneq. Tassalu volunteers taama taasarunarpaat, taakku oqaasii malillugit. Taanna naakannersumik oqaluttualaarsinnaavisi suna anguniassanerlusi taamatut? Aappi. Tassa ilumoorputit, taakku volunteers nammineq kajumissutsimik suliaqartut pingaaruteqartorujussuupput aaqqissuussap una iluatsinnissaanut. Suulluunniit aaqqissuussat taama angitigisut immaqa taamatut inissisimapput. Uagut inuit 1500 missaanniittut pisariaqartippagut Arctic Winter Games iluatsinnissaanut. Rutsi maani illoqarfimmi qitittartunik aamma aallutaqartarputit. Qiajuk Studios ingerlatarivat. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk sunaanersoq? Meeqqannut inuusuttuullu qitittarneq ilinniartitsippugut. Taavalu aamma issiginartitsineq sanavugut. Taavalu aamma tassa meeqqat 100, 120 missaani taava sapaatip-akunnerat ataasereerlugu, marloriarlugu taava qitittarput. Balletsinik, hiphopinik, jazzinik aamma, suu, taamatut. Tassa illit balletsertartutut ilinniarnikuuit? Aap. Ukiut qassit taamatut ilinniartoqartarpa? 50-inik. Ukiut 50. Suu, 54, qanormaa, 30, ukiut 30-nik ilinniartitsivunga. Ilinniartitsivunga. Kisianni aamma 1963-imi taava aallartippunga balletsinik. Suu. Arnakkuluk, kulturi illit taanna aamma immikkut oqaasissaqartikkunarpoq. Kulturi illit qanoq paasisarpiuk? Immaqa eqqarsarpunga ilinniarnikuugama attaveqatigiinnermut tunngasuni taava kulturinik aamma tunngasuni. Taava tassani kulturi assigiinngitsut ila kulturi sorpassuuvoq. Ilaatigut soorlu aaqqissuussat ila kulturimut tunngasut, qitinnerit, takutitsinerit tamakkua kulturiutittarpagut. Kisianni aamma inuiaat assigiinngitsut, nunani assigiinngitsunik kultureqarsinnaavugut. Tassa aamma siornatigut eqqaamaniarpara piorsarsimassusermik maani taaniarneqartartoq. Kisianni tulluarunnaarpajaarnikuuvoq ila kulturi isaasalerlugu siammasinnerujussuugami sorpassuugami kulturi. Taanna tikeqqilaarsinnaaviuk, nassuiarneroqqilaarsinnaaviuk? Soorlu kulturimik oqarutta suut pisarpagut, eqqarsaatigisarpagut? Tassa immaqa ilaasa piorsarsimassuseq atorusuttarpaa ilaasa kulturi. Kisianni ullutsinni soorlu kulturimik saannerusugut. Kisianni aamma una kulturi sorpassuarnik oqarnittut imaqarsinnaagami. Taava kulturigut assigiinngitsut, ila kulturi assigiinngitsut aamma imaassinnaavoq inooriaatsimut tunngasut. Ila nunani assigiinngitsuneersinnaavoq kisianni aamma oqartarput soorlu eqqumiitsuliortut arlaatigut kultureqartut, inooriaaseqartut, aamma allat kultureqarsinnaapput allat. Nerisassat. Aamma nerisassat. Ja. Nerisassat tungaatigut kultureqarsinnaavugut taamatut. Taamaattumik kulturi assigiinngitsutigut ila atorsinnaavara. Atisai. Ja, atisat ila sorpassuit. Taava imaappoq tassa kulturi taanna akueriinnartariaqarparput kalaallisut atorlugu. Tassami atorparput. Tassami. Nutserniarsarinagu allatulluunniit. Piorsarsimassuseq eqqarsaatigalugu soorunami uagut inuit ila piorsarsimassuserput. Taamatut uanga isiginiartarpara taanna oqartariaaseq. Yes. Taava nikuilaarnissarput immaqa tullinnguuppoq. Taanna Rutsip immaqa aquttuuniuk immaqa nikueriarutta paasinarsissaassussanerluta. Nikueriaruk. Taava aallartissuugut. Yes, torrak. Qujan. Tassa. Falitternata palitserpugut. Pikkorippugut. Skål. Qanoq ippugut? Pikkorippugut. Naloqaagut ilaa. Ullumikkut taava meeqqat kullit, tallimat ukiulik taava ilinniartitsippunga, sisamat-qeqqa. Taava tallimat ukiulik naluneruvoq. Qanormaa assigiipput. Suu. Arnakkulumi. Taamatut. Pikkorinneruvoq. Immaqa suliassinnut aamma tunnganerulaartumik ingerlaqqeriarutta timersorneq. Tassa Arctic Winter Gamesip qitererpiarpaa. Aamma takorlooraanni, Arctic Winter Games maani aallartippoq illoqarfimmi. Suut inuiaqatitta soorlu maani Nuummi naatsorsuutigissavaat? Naatsorsuutigissavaat inuit 2000 tikissasut. Amerlasoorujussuuvoq ila uagut 1700 missaani, 1700. 17.000 missaaniippugut maani Nuummi najugaqartut. Taava inuit 2000 tikippata sapaatip akunnerini maaniittussaallutik nerisaqarlutik sinillutik. Soorlu tamaat. Taannartaa ilimagissavaat. Anartarlutillu uffartarlutillu. Tassa tamaasa. Imerujorujorujussuaq atortartussaavoq uffalerunik. Nerilerunik aamma taakku anisariaqassapput arlaatigut ila. Taamaappoq. Takorluinnarlugu taava soorlu. Nerisaqarnera suminngaanniit ingerlanneqassava imatut atinik taaguinngikkaluarluta. Soorlu. Ja. Tassami timersortartut taakku tamarmik tikittussat nerisartussaapput pikani GUX eqqaani qassikkunni tassani nerisassapput. Taava ila taannartaaluunniit maannakkut imaattoq pilersaarusiorneqareerpoq, suna nerisarissaneraat. Sunarpiaq qaqugukkut qanorpiaq nerisaqassanersoq taakkua inuppassuit. Taavalu nerisassat qanoq amerlatigisut pissutigilerneqassapput. Takorloorneqarsinnaavoq ila ilaqutariit ataasiinnat pisiassaat eqqarsaatigalugu taava inuit taama amerlatigisut qanoq. 2500, 2000. 2000 missaanniit ilimagaarput tikissasut. Soorlu immaqa eqqarsaatigiinnarlugu nunarput eqqarsaatigalugu Maniitsormiut ataatsikkut maanga tikillutik. Ja. Taava Nuummi nunasisuugut. Sapaatip akunneri ataaseq. Ja. So. Taava timersornerit soorunalimi pisussat sorpassuit ilimagineqassapput. Kulturitigut aaqqissuussat sorpassuit susassaaleqisoqarnavianngilaq. Ja. Soorlu aamma kulturiinnarluni eqqarsaatigigaanni naatsunnguamik susoqarnissaa eqqarsaatigalugu susoqassava? Taassuma kulturi eqqarsaatigalugu, kulturi soorlu Katuami, Katuarluni eqqarsaatigalugu, Katuami susoqassava? Sapaatip akunnera taanna. Qanormaa, aamma Alaskaminngaanniit Yukoniminngaanniit soorlu Nunavut, Nunavik, Yamal, qanormaa, nunat assigiinngillat taava tikereeratta. Taava ukua inuusuttut 48 missaanni taava isiginnaartitsiliorput. Katuami. Pingasunngorneq aamma tassa sisamanngorneq. Suu. Taava takutitsillutik ataatsimoorlutik ilaa. Suu. Nunani assigiinngitsuni tikerassapput taava ataatsimoorlutik takutitsillutik taama. Oqaatsit eqqarsaatigalugu soorlu illoqarfitsinni inuiaat tamarmik immikkut oqaatsit atorlugit maani tikinnavianngillat. Taava oqaatsit suut atorneqassapput? Soorunalimi oqaatsitik nassarlugit maaniissapput. Kisianni pingaarnertut kuffertimik puussavaat. Ja. Tamaavimmi nassassavaat. Oqaatsigut. Kisianni tuluttut oqaatsit pingaarnertut taakkua ingerlanneqartussaapput. Aamma pisortatigoortumik Arctic Winter Games oqaaserivaat tuluttut. Ja. Kisianni aamma qanormaa ruskisut, finskisut, ilaannikkut taava saami? Saami. Saami, suu, saamisut. Ja, oqaluttarput taakkua, oqaaserivaat. Suu. Oqaaserparpassuupput ila kalaallisut qallunaatut, franskisut, sorpassuit ila naggueqatitta oqaasii. Taamaattumik aalajangerneqarsimavoq tassa pisortatigoortumik suna tamaavia tuluttut ingerlanneqassaaq. Soorlu illoqarfimmiut arlaat naapitaqaruni tuluttulluunniit pikkorlukkaluaruni, sapinngisamik tassa tuluttut oqalunniarsarisaqassaaq. Aappi, aammami tuluttut oqalussinnaanngikkaluarluni nalunngilarput qanoq innersoq nunani allanulluunniit tikeraarutta. Ussersorluta arlaatigut immitsinnut paasisinnaasarpugut. Taamaattumik soorunami uagut kaammattorusuppagut aamma periarfissatsialaavoq misiliinissamut hello. How are you? Ila misiliilaarsinnaalluta taamatut ulluinnarni. Aappillerujussuarluni naggataasa. Kisianni soorunalimi ila aamma oqaatsit taakkua tuluttut oqalussinnaanngikkaluarluni taava Qungujussinnaavugut tamatta. Aa. Inussiarnisaarsinnaavugut aamma. Yes. Oqaatsit atunngikkaluarlugit. Ruth, illit aamma unnuk manna maani Piggappaanit peqatigalugit erinarsorniarputit. Sunaana appinniarit? Lean on Me. Lean on Me. Bill Withers. Ruth, Piggappaanitilu. Takanna. Sometime in our lives, we all have pain, we all have sorrow. But if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Please swallow your pride if I have things you need to borrow. For no one can fill those of your needs that you won't let show. You just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you'll understand. We all need somebody to lean on. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on, for it won't be long until I'm gonna need somebody to lean on. Just call lonely brother when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you'll understand. We all need somebody to lean on. If there is a load you have to bear that you can't carry, I'm right up the road and I'll share your load if you just call me. Just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you'll understand. We all need somebody to lean on. If there is a load you have to bear that you can't carry, I'm right up the road and I'll share your load if you just call me. Call me if you need a friend. Just call me. Aap, tassa unnuk manna pissanganartortaasa ilaat unnuup uuma. Arnakkuluk Rutsilu. Titartaassaagut. Una. Illunnguaq. Pujorfilik pujortoq. Erfalasulik. Titartassavarput. Una tarrarsuut, uku tarrarsuut isigalugit. Sequnnginngusoqassanngilaq. Imaluunniit allamik isigisoqassanngilaq, tarrarsuut isigalugu titartaassaagut. Taanna piumasaqaat pingaarnerpaajuvoq. Kisianni siullermik taamaalitinnata ikiortissakka. Rutsilu, kinalumaanna Jensinalu manngaqqulaaraluarpakka. Taava taakkua una qisuk tigummissavaat, taava akissarsiassaqarput taamatut sulinerminni una piggappaat t-shirtinngua. Aamma ajorsartoq, ajorsartut marluk, ajugaasoq kisimi pinnani soorunalimi taninneqassaaq naggataatigut, ilissi aalajangerumaarparsi kikkut ajorsarnersut. Paasinarpa? Uteqqissavara? Okay. Taava tassa aallarteriaannanngorunarpugut. Uanga inissannik periaruma siullermilli naggammik qiviaqqilaarutsigummi immaqa titartagassarput. Qanoq sivisutigisumik titartassava? Minutsit titartaassaagut. Apeqqutissaqarpa allamik? Are you ready? Yes. Nå, could it be? Ja. Qaqugu aallartissaagut? Tassa aallartinnerpagut takanna. Aallartippugut. Oqalaarpa. Aatsaammi oqalaartunga. Nej, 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 nej. Kaakillermoqajaana. Ai. Ai. Uunga. Naamik aappaanut. Kaasatorna. Taanna saperninnginnersi kiattuusaariarukkit. Yes, kaakakkappa. Annullusi. Ai. Assartaassimut. Taanna titarneq immaqa aamma pisinnaagaluarpoq. Kaasap. Joo. Ai, sivim. Soorlu atuarfik. Wow. Wow. It's hard. Taava. Rutsilu. Jensinalu. Isumaqarpisi Rutsi arnakkuluk uangaluunniit? Taava kikkut ajorsarpat? Taava takulaar. Ajorsarnerpa. Uanga ajorsariarama taava kina tulliulluni aamma ajorsarpa? Immaqa una kusanarneruvoq ila. Arnakkuluup. Arnakkuluup. Attaaniarsiuk, aajuku ilissi. Tassa immaqa imaattoreerussi. Taava qalipatsissaagut ila. Rutsi uagut qalipatsilerpugut. Aap. Uunga periarutta. Qania. Taava tassa sutinniarnerpugut. Tassa allatujorneqaaq. Rutsika. Imaallaassaanga. Tassa piareerussi. Aat. Imaalilaartarlutik. Naamik, ajo. Unnuaq taamaappoq. Qalipaasinnaanngillat. Ajunngikkamik. 30 sekundit periarsaarsi. Ilumoortumik. Tina. Absolut. Naamik. Taanna. Qanoq isikkoqarputit, Kula? Naamik uatsi. Taanna. Pallassaq. 5 sekund. Qujanarsuaq, ilissi. Tassa aajuku pissasi. Illit aana pissat. Inequnaq. Aamma ilissi. Ilissi qujanarsuaq aamma maani pulaarsinnaaserutsi, kiisalu Arnakkuluk. Aamma ilissi isiginnaartut qalipaasuullu. Tulliani pulaartittorissavarput nipilersortartoq Leif Emanuelsen. Qujanarsuaq isiginnaarassi unnuk manna, nuannaraluanarpusi, takoqqissaagut, ajunngikkisi.